subainai. Manjak phainai joto borom gwnang takhuk bukhuk songno puila nani kha kaham tei hamjakma yapharo. Chwng uansukha chini Ramchandra Ghat Tring Celebration Committee mono puila chwng kaisa chini lukurokno kwcharnani bagwi phainai 21 December hwnkhe kai a salo chini o Athaibari o chwng oro kaisa kotorma je Tring celebration khainani thang tongo, o kokno kwcharwino chwng tini rally khainai. Kamini joto borokno phainani bagwi ebong borokno oro naituknani bagwi chwng tini kwcharnani bagwi o rally chwng khai tongo. Kha khlai Tripura mono puila sikang je lukurokno kwcharna bagwi musik khai kotor rally khlailaiwi chwng dol dol khai khatung khaja khaiwi kwchak kwkhwrang ri chumlaiwi chwng tini lukurokno chwng tini para para thangwi chwng kwcharnai chini o panda phainani bagwi. Ang kha khlaio chini o rally kwchang kwchang khe wngnai, naithotok wngnai, mwchangjaknai jotono kha khlaio. Omo sara Tripura ni joto lukurokno ebong Tripura hasteni phataro tongnai chini dophani joto bororokno chini o yatrino o je chwng je celebration khaina thang tongmano nugwi borok bo kha phurjaknai ebong chwng borokno bo kwcharnai tini o pandani bisingtwi norok phaidi chini Athaibari o phaio chwng kotorma tini celebration khaina nai tongo ebong joto rwchapna kwrwngno no chwng oro chwng je mansa tubui phaikha ebong phatar hasteni kwbangma lukurok bo phainai tei oro obo simiya borom gwnang kwbangma chini haste phano khobwi kwbangma minister, MLA, EM, MDC no khobwi tei kwbangma officer rok bo oro phainai. Aboni bagwino chwng belai khe khatungjak chini Ramchandra Ghat ni lukurok je chwng oro tini celebration kaisa kotorma khe khai tongo hinwi. Tei tini oro norok nukha na chini oro joto borom gwnang ojama rok oro bwsajak, officer rok bwsajak. Omo kunu rajnoitik goila, omo kaisa chini dophani kaisa bisi kwtalno lamjaknani. Aboni bagwino chwng oro jotono kunu oro kunu colour kwrwi chwng jotono borokno twino chwng o Tring celebration no khaina thangkha. Aboni bagwino chwng jotono no kwchangna naio, phaidi chini Ramchandra Ghat, chini Tring festival kotorno. Hambai, sir-no. Yakoprok rwpal. Duita tongo, bini aro kaisa kaimano. Lamsokmani bisingtwi nwng ang joto pal kwthalai tongthokbaino. A Tring bisi kwtalni salno mwchangwi tisana bagwi haste tei haste phatarni rwchapnai tei mwsanai kwrwng kwrwngjwk song phai manjak phainai. A Tring bisi kwtalno rwgwi 20 tarik pharsani salo 4:30 hayakheba damchibrwi tamma jora Food Festival hayakheba chini Tiprasa dophani chamung nwngmungni kaisa kotorma panda wngnai Athaibari Tring nokhlao. Aboni bagwi o amchaini joto ani khajani takhuk tei bukhuk songno a salo phai manjak phaidi hwnwi kha bai khuk bai kobokjao. Koboknairok wngkha Ramchandra Ghat Tring Celebration Committee. Tring bisi kwtalni salno lamsokmani.